Puthot itum Hamren si pado ponji, lapen penapdik abang le Phelangpi mate Kheroni si itum penapdik abang itum pado ponji. Lasi halabangso along abang kadokave Karbi Anglong arat do-an masi halabangso amei mate halabangso kachesong along klam along nangpalidunpetji aphansi choningri-iklo. Nelitum pini ladak abangke asong penang kaprek jam asong nangchetongdun, jasemet pet ASDC, APHLC 24 plus, JACAS, CCU, HTL, lapen KNCA, KSA, lapen penang asong lapuson nangchetongdun do. Asong abang itum lakhai lakha pon iki do. Lapen methang jongjong in penang kaprek nangchetongdun lapuson dak do. Lasi halabangso jasemet pet akaprek asong atum nangchetongdunde aning kehang atum dokok tema halabang jasemet pet methang ale aphan pusi pulang. Lasi alanglitum kadokave aphanta nelitum ahin pen kachoningri ingtung abangke mo khei nangvirchok aphi, longri longpat nangvirchok aphi alanglitum ning chirui kedo ke ale avelo. Lapen halaso apor chok si non apor abangsi itum party dhorom chiupe pin anuttin ta labangso along klam along vang pen Karbi pu halabangso alamthe ardi pi masi halabangso chatai along karjap ponji aphansi kadokave nangchoningri pon-iklo.